Асылыш. 17-нче бүлек. Кулдарында 7 кәсә булган фәрештәләрнең береһе яныма килде һәм былай тине: Бында кил. Мин һиңә зур һыуҙарҙа ултырған бейек фәхишәгә буласаҡ хөкөм язаһын күрһәтәм. Уның менән ерҙәге батшалар фәхешлек итте. Уның фәхешлек шарабын ерҙә йәшәүселәр иҫергәнсе эсеп ләззәтләнде. Мине рух сулғап алды һәм фәрештә мине сүллеккә күсерҙе. Унда мин ҡып-ҡыҙыл януар өҫтөндә ултырған ҡатынды күрҙем. Януар 7 башлы һәм 10 мөгөҙлө ине, һәм Алланы хурлаған исемдәр менән ҡапланғайны. Ҡатын шәмәхә һәм ҡып-ҡыҙыл төҫтәге кейемдәр кейгәйне, алтын, аҫыл таштар һәм ынйы менән биҙәнгәйне. Ҡулына үҙенең фәхишәлегенең ерәнгес һәм бысраҡлығы тулы алтын кәсә тотҡайны. Уның маңлайына: Бөйөк Вавилон, ердәге фәхишәләрҙең һәм ерәнгес нәмәләрҙең әсәһе тигән серле исем яҙылғайны. Мин ҡатындың изгеләр ҡанынан һәм Ғайсаның шаһиттары ҡанынан иҫергәнлеген күрҙем. Был күренешкә мин ныҡ ғәжәпләндем. Фәрештә миңә былай тине: Нимәгә шулай ғәжәпләнәһең? Мин һиңә ҡатындың һәм уны йөрөтөүсе 7 башлы һәм 10 мөгөҙлө януарҙың серен аңлатып бирәм. Һин күргән януар бар ине, хәҙер ул юҡ. Әммә ул тиҙҙән үк ҡондан күтәрелеп сығасаҡ һәм һәләкәткә барасаҡ. Донъя яратылғандан бирле исемдәре тормош китабына яҙылмаған кешеләр януарҙы күреп ғәжәпләнәсәктәр. Сөнки ул бар ине, хәҙер юҡ һәм йәнә буласаҡ. Бында зирәк аҡыл кәрәк. 7 баш, ҡатын ултырған 7 тау. Шулай уҡ 7 батша ул. Ул батшаларҙың 5-үе һәләк булды. Береһе бар, 7-нсеһе әле килмәгән. Килгәс тә ул оҙаҡ булмаясаҡ. Булған һәм хәҙер булмаған януар ул 8-нсе батша. Ул шулай уҡ 7 батшаның берәүһе һәм ул һәләкәткә бара. Һин күргән 10 мөгөҙ, 10 батша ул. Улар батшалыҡтарын әле алманы. Әммә януар менән бергә 1 сәғәткә батшалар дәрәжәһендә хакимлыҡ аласаҡтар. Уларҙың уйҙары бер һәм януарға үҙҙәренең көстәрен һәм хакимлыҡтарын тапшырасаҡтар. Улар бәрәс менән һуғышасаҡ һәм бәрәс уларҙы еңәсәк. Сөнки ул хакимдарҙың хакимы һәм батшаларҙың батшаһы. Уның менән бергә булғандар иһә саҡырылғандар, һайланып алынғандар һәм тоғролар. Фәрештә миңә тағы былай тип һөйләне: Һин күргән фәхишә ултырған һыуҙар, халыҡтар һәм төркөмдәр, милләттәр һәм телдәр. Һин күргән 10 мөгөҙ һәм януар фәхишәгә нәфрәт менән ҡараясаҡ һәм уны бөлгөнлөккә төшөрәсәк, яланғас ҡалдырасаҡ, уның тәнен ашаясаҡ һәм утта яндырасаҡ. Сөнки Алла был 10 мөгөҙгә үҙенең ихтиярын үтәү теләген күңеленә һеңдергән. Шуға күрә Алла үҙе тормошҡа ашҡанға тиклем улар януарға батшалыҡ хакимлығын берҙән бирә. Һин күргән ҡатын ерҙәге батшалар өҫтөнән батшалыҡ итеүсе бейек ҡала ул.